Welcome to our channel! Kus me täna läheme? Kõrvemaale, Kõrvema triatlonile läheme. Mina ei võistle, Kristo võistleb. No, miks sina ei võistle? Mul ei ole ratast. Sul on ratas, aga see on 26 toine ja see on aastast... Jah, aastast. See on liiga raske. Ma ei jõua seda lükata, kui peaks olema vaja lükata. Aga no tegelikult seal ei ole vaja lükata, sest seal ei ole sellist kohta, kus on nüüd muda ja kus rattamaratonil oli, et sa olid täiesti vorine ja must ja seal sellist kohta. Aga ma olen ise nii kerge ja ratas on nii raske, et ta on vana ka, nii et... See on kõige olulisem see, et see on vana. Sina ise ütlesid. Aga me praegu siis sõidame ja räägime teiega siis, kui me oleme kohal. It takes patience, but I got none. So I'm still waiting for the one. When it comes to love, there's no right or wrong. When it comes to love, it's out of our control. Arles on nüüd enane favorit. Arles käest palun küsi. Keegi võitjaga pilti tahab teha. Teeme kohe ära. When it comes to love, jaa, emotsioonid on laes. It takes luck, but I had none. I guess looking's not the way to find someone to love. I got angels and demons on both of my shoulders. I'm running in circles and looking for answers, but it's getting colder. If they could speak to me, what would they say when I told them I can't keep heaven or hell from each other? There's no right or wrong when it comes to love. Out of our control. When it comes to love, there's no right or wrong. When it comes to love, sadness, I know it's a habit of mine. Perfect, perfect timing. I start what I don't know how to end. Don't worry, don't worry. Mind me, I ruined it before it began. Oh. Last night was the last night, and my past life got me here like you could never figure me out. Last night was the last time, was the last time. I never let you figure me out. Sitting here talking to myself, thinking how I used to, used to. Only thing I'm used to. Last night was the last time, was the last time. Oh, gave me what I wanted when I needed it. Honestly, I mean it. And if I could convince myself to feel it, you know I would feel it. I would. Perfect, perfect timing. I saw what I don't know.
Kas lõppu ikka tegite teada, kes on parem või ainult asi olemas või võita? Seda peab temalt küsima, et mina panin täiega ära. No nii, Raita. Vastasid sina, et asi olemas või võita. Muidugi panin täiega. Täiega panin. Nii, et täiega panin, aga asi võita. No nii, aga koostumus on arvan, et koos oli ikkagi olnud. Ja 4 kilomeetrit meeldab siis olavus täna kõigil. Jaa! Vajada, väheba! Tak, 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 tak! On trenni aeg. It's a cold night in my bed in the heat of the summer. I've been waiting patiently for a beautiful lover. He's not a cheater. Väike õhtune suplus Pühajärves. Ja need teeb siis soojendusujumise hoomseks valgaks. Näitan teile kohe, kui mõnus on. Uud rahulikult konna. On ette läheb ees. Läheb, läheb, Raid, väga hea! Läheb, läheb, Anette, libe! Läheb, läheb, Kristo! Läheb, läheb, Raid, läheb, läheb! Läheb, läheb, Anette, läheb, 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 läheb!